May sanga aldaw dininamnama, tala daw ang ti cellphone ko na imatangan ka. Sa miweng anak mo ang lailuinak ng egan makaliwliwa, ti pusurit na ken kaunggan. Maniput idi aging gana kita, si kalaeng ipaspasong ada. Kaya't ko mangegan kan makita, makayaw tirik na uray siya sinuman, makaimatang ken ka. Pagayam ko na'y pangpanguruna ka, di kan tumalipatan naging garat inggana. At datulad tanagon uray, ipatayam mo asunata, itilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Salutsudan mo maumakantong mata, amumaten gayam ko ti sumbat ko ken ka. Ada tulad tadi tasibay murigat man wenno ginawawan no itiragsak ken liday ako nada. Pagayam ko na'y pangpanguruna ka, di kang tumalipatan naging ganat inggana. At datulad tagon uray, ipatayag mo asunata, itilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Pagayam ko na'y pangpanguruna ka, di kang tumalipatan naging ganat inggana. At datulad tagon uray, ipatayag mo asunata, itilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma. Itilubong ti Facebook, sapay tadi ka mauma.